Horas. Horas. Mauliate ma di hita pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Iya. Di borngin on, sahat ma hita di pembahasan ni forum adat dohot tarombo, i ma pangantusion hulahula parsiat. Na parjolo ma hulahula parsiat. Na paduahon hulahula simanjungkot. Iya. Jadi, na patorangkon tu hita, i ma songon guru besarna di hita, bapatua niba, Ompu Depen Sialoho, boru Siagian. Saonari pinasahat ma tu bapatua niba. Mauliate ma di prologer nami ate. Amanguda niba Raja Siampudan Tambunan. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma pangantusion hulahula parsiat dohot hulahula simanjungkot ate. Iya. Jadi molo na taboto na saleleng on, di hamu angka amanami, molo tingkatan ni hulahula, tarlobi di hulaulaon adat na gok, molo di pesta unjuk, manang ulaon na gok di na pasae ariari, singkop sahat do tu bona ni ari. Olo sipata di pesta unjuk dibatasi ala di bona tulang. Ndang boi songon i, alana ulaon na gok. Molo pe ndang adong horong ni bona ni ari niba, alai anggo panjoboon i singkop hot do panjoboon. Da, amang da? Singkop hot do panjoboon i. Adong manang na so adong, ndang i do, alai anggo panjoboon i singkop hot do. Alana goarna pe ulaon na gok. Laos mangihut do i non di hamu angka damang, molo mambaen jujur ngolu ni sada ama manang sada ina di ulaon sari matua, saur matua, saur matua mauli bulung dohot ulaon misalna mate mangkar. Jadi molo mambaen tarombo hita, manang mambaen jujur ngolu, singkop buatonta do sian ginjang, i ma sian mulai bona ni ari. Kan i do? Ia ompu nami, on ma nion, on mangalap boru ni raja i, boru on, ala ni i do hami marbona ni ari tu raja i, raja on. Sian anak ni ompu on songon i, satu torus, satu torus, satu torus. Jadi tarida sude. Da, songon i do molo mambaen jujur ngolu. Nantoari jujur ngolu na di Oasis i bagus itu, sangat bagus. Alana memang dituturi amangudangku Ompu Gia kan, na memang nga ijalo tong ulos manuturi antong. Jadi wajib do manuturi. I do kan. Ndang holan manjalo. Ijalo nantoari ulos manuturi. Bagus itu. Jadi songon i ma standarna. Bona ni ari, bona tulang, tulang rorobot, sude tarida disi non, i do jujur ngolu na denggan. Ha? Songon i do nang di hita, di ulaon las ni roha, misalna ulaon unjuk. Kan adong do, sada, parjolo, hulahula. Dua, tulang. Iya, tulang. Tulang rorobot, sasintong on do urutan ni on, ni on, rorobot. Baru bona tulang. Baru palimahon bona ni ari. Adong do deba manambai dison, ima panggompar inna. Terserah. Ndang i do, tahargai. Adong do mandokkon mata mual inna. Boi, ndang i do. Adong mandokkon hita songon hita, ndang pola tajouhon bona ni ari binsar inna, mata ni ari binsar. Ndang sahat tusi, ndang i do. Alai allat ni on ma na biasa, ima hulahula, tulang, tulang rorobot, bona tulang dohot bona ni ari ate. Baru masuk ma tu hulahula na martinodohon. Baru papituhon hulahula anak manjae. Tap. Nah, alani ise do hulahula parsiat on, ise do hulahula simanjungkot on. Jadi molo hulahula anak manjae, ima hulahula apala tangkas anakna. Anak ni amanta i nunga mangoli, i do hulahula anak manjae. Asa tangkas taboto da, i do hulahula anak manjae. Songon au ma misalna, anakta si Pranata nunga mangoli, mangalap boru ni raja i boru Batubara, hulahula anak manjae Batubara. Nah, di sada kesepakatan, di sada keluarga i, bahwa hulahula ni angka anak ni abangna, na marulaon i anak ni abangna manang anak ni anggina ipamasuk, ndang ambatanta i, alana sada do halak i, ndang i do? Ndang ambatanta i, las ro roha. Salevel, ndang i do? Nah, molo hulahula anak manjae ni abang niba manang hulahula anak manjae ni anggi niba, i do na nidokkon hulahula parsiat. Berarti hulahula anak manjae ni, nah, abang niba dohot hulahula anak manjae anggi niba, on do hulahula parsiat. Ya. Taboto ate, amang ate. Jadi molo hulahula ni anakta tangkas, i do hulahula anak manjae. Nah, molo hulahula anak manjae ni abang niba manang hulahula anak manjae ni anggi niba, on ma na nidokkonna hulahula parsiat. Tangkas ate, amang ate? Tangkas ate? Nah. Songon amang uda on ma annon misalna, hulahula anak manjae da. Anak ni abang ama ni Ester na hinan, ndang i do? Hulahula parsiat ma i. Da? Da, amang uda? Nga tangkas ate? Ate? Icatat ate? Oke, mauliate. Jadi, icatat on annon, gabe dokumen ma annon, mangajari ma amang uda annon di Lego. Oke. Sahat disi da. Nah, sahat ma hita hulahula simanjungkot. Molo hulahula simanjungkot on ise do on? Adong berbeda pendapat-pendapat di kepingin asing. Adong na mandokkon nangkiningan i non, on didokkon hulahula simanjungkot, nion nangkiningan i. Hulahula anak manjae ni abang niba, hulahula anak manjae anggi niba, idokkon on hulahula simanjungkot. Salah. Hulahula simanjungkot adalah hulahula ni pahompu. Turun. Hulahula ni pahompu. I do hulahula simanjungkot. Hulahula ni pahompu. Bahasa ya. Molo pangolihon amang udana, songon au nantoari, bapa do kan na marulaon. Anggingku beli kedua, nga tarida kan, hulahula simanjungkot. Iya kan? Iya. Iya. Iya, hulahula sian pahompu. Da? Pahompu. Iya, pahompu sian anak, ate. Da, hulahula ni pahompu. Hulahula. Ibu do pahompu ni abang niba? Sarupa. Simanjungkot. Simanjungkot. Sarupa Simanjungkot, amang uda. Da? Sarupa, ate. Ima hulahula Simanjungkot. Da. Tarima ra inna rohangku, holan panorangion do on, alana nijaha angka literasi-literasi berbagai tanggapan. Adong na mandokkon nangkin i, hulahula Parsiat itu adalah hulahula Simanjungkot, salah. Hulahula Parsiat adalah hulahula anak manjae ni abang niba, manang hulahula anak manjae anggi niba. Nah, molo hulahula Simanjungkot, ima hulahula ni pahompu. Hah? Sahat do amang uda, alana ndang kemungkinan annon songon on. Olo dua hali mangoli, tolu hali mangoli annon on. Hape na marula on kan bapa niba do, ndang adong be bapa niba. Ia mau tidak mau kan ijo, ai pahompu ni bapa niba kan. Iya. Da, ima panorangion na boi dipasahat hami taringot on. Asa tangkas taboto annon aha do hulahula Parsiat, aha do hulahula Simanjungkot. Jadi nunga boi tapatorang annon on do da. Molo adong halak na mandokkon, daong, on do. Nah, itu. Jadi tapatingkos, alana adong dasarta mangkatahon. Ndang barani hita mandokkon maminsang manang mendebat, alana ndang kuat data di hita. Alai molo nunga songon on data dong, bah, masa ndang barani hita kan, i do nuaeng. Ima ra ate, adong sungkun-sungkun kira-kira na hurang tangkas, iya, iya, partingkian on pinasahat, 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 pinasahat. Jadi mauliate ma. Iya. Di panorangion ni boru i tentang hulahula Parsaut dohot Parsiat. Parsiat. Parsiat dohot Simanjungkot. Jadi molo hubereng do songon di Jabodetabek on, mendingan ma. Beda do panjouon, anak manjae do ia. Alai molo di huta, baru pe Parsiat. Songon i do nang rupana, tulang mangihut, ndang adong tulang mangihut dison. Molo di huta, adong tulang mangihut. Ya. Boha do sabotulna aha ni on? Perbedaan ni on. Mauliate ma, ndang i do. Jadi, taringot tulang rorobot sasintongna di pangantusion ni hape sude-sude marga na di hita an, dohot angka sumber-sumber literasi, tulang rorobot itu adalah tulang ni omak niba. I do sasintongna. Nah, i do sabotulna, artina, boasa adong tulang Parsiat i. Ya. Jadi kemungkinan besar, ndang i do, kemungkinan besar. Alana memang songon i na jolo, alana ribet na mungkin di pangarantoan na jolo, ndang i do. Gabe dipaturun ma, ipamago ma tulang rorobot tulang ni omak niba, gabe nangkok ma tulang ni na nialap niba, gabe tulang rorobot. Jadi molo tarombak do songon i, hea do na tarombak. Alai seolah-olah mandok hita tong mangalo arus, ndang i do, gabe seolah-olah manuan tanduk, sasintongna ndang manuan tanduk hita, tanduk i do, songon aha tong. Olo do hita mangaroba i, alai konsekuensina tamba anggaran. Tamba muse sude, tamba. Apabila satu orang itu tamba, itu akan berakibat ke budgeting, dohot kerepotan. Mangalap partingkian mungkin ra. Ndang i do. Sasintongna ba tulang rorobot, ba tulang ni omak niba. Tulang ni na nialap niba. Boasa didokkon tulang mangihut, gabe dohot iba martulang. Mangihuthon inanta niba. Na olo i do samarga. Tulang rorobot niba. Ate. Nah. Paduahon nangkin didokkon ni amang uda i nangkin, aha nangkin? Parsiat. Parsiat. Sasintongna molo hita tarida do i non. Alai molo dison sude dianggap gabe hulahula na manjae. Jadi, ndang dibedahon, molo sude do anak hulahula na manjae, ise pe hulahula na parsiat. Ndang i do? Jadi tu hita pe molo na marula, molo memang adong kesepakatan di tonga-tonga keluarga i, hulahula na manjae ni abang niba dohot hulahula manjae ni anggi niba, Unang tadokhon hulahula na manjae, alai takategorihon ma halak i, masuk ma halak i tu kelompok ni hulahula parsiat. Selevel do hulahula parsiat dohot hulahula na manjae. Cuma sumberna i do na asing. Nda? Nda, artina dohononku di son, masa istilah i, molo di son dipake anak manjae, molo di hita an parsiat. I do tong. Di son anak manjae. I do, anak manjae di son da. Iya, molo di son. Parsiat. Daong ah. Daong, tetap do hulahula anak manjae, amang uda. Alai ndang huboto da kearifan lokal da. Ndang huboto kearifan lokal, misalna sada-sada luat sude, hulahula ni anak niba, idokhon ma hulahula parsiat. Iya, iya. Alai molo, jadi tarsongon on do, amang uda, ala bisa, mana masa igaga uruk sada gido, alai molo dibereng sian sumber-sumber literasi, i do pangantusionna, molo hula na manjae adalah hulahula ni apala anak niba tangkas. I do mambedahon hulahula na manjae dohot hulahula parsiat. Molo hulahula parsiat adalah hulahula na manjae ni abang niba, manang hulahula na manjae ni anggi niba, alai ipamasuk tu horong panjouon, mungkin ala kesepakatan ni keluarga i, kita hargai, dan i do. Alai singkop tarida do. I do kan singkop tarida do. Nah, i ma da. Jadi tarsongon i ma ra, ndang pola boi hualusi, ndang huboto, itambai amang uda Manianju mangalusi sungkun-sungkun ni amang uda Ompu Gion. Apa sih, Mang? I do kan? Nah, i do. Oke dah. I ma ate. Ya, mauliate ma. Jadi, horas ma di hita. Mauliate ma mangolu diskusinta on. Sai anggiat ma mangembang. Jadi molo boi pangidoan marhite-hite kontenta on, tapaulak ma ruhut ni hulahula i non, panjouon di horong ni hulahula dohot tulang. Terutama tulang rorobot. Molo ndang tamulai annon, ba tong ma annon gabe tulang ni na nialap niba, na gabe tulang pangihut, gabe nangkok tulang rorobot, tulang ni omak niba gabe mago. Iya. Unang tapamago, manambai do baenon ate. Mauliate ma di hita saluhutna, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahi Sabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Iya.